Ase omoroberio twabeire tokwarigania komorekera obokoreri korwa ase eserekari y'ekaunti ya Kisii inse omogabana Paul Simbarati rero nigo tokomorekera ebunge ya Kitutu Chache North eyio ebwate chiwodi chia Kegogi, Marani, Monyerero na Sensin. Ime y'ewodi ya Monyerero togochakera ensemo ye chisemi, obwagachi bw'ekerasi gia ECD ase esukuru ya Motonto nigo bwaerire abwo ase abana bagendete gotumeka ekerasi ekio. Obwagachi aa boigo nigo bwakorirwe ase nyagetari ya Nyandiba Dispensary. Enyomba y'obochenu nigo yabeire gekwagachwa ase dispensary eyio ya Nyandiba. Rikarabati boigo nigo riabekirwe Nyandiba Box naboigo nigo rigendete gotumeka. Ase ensemo y'amache nigo eproject y'amache ase esukuru y'Eronge DEB yabeire kegoika omoerio abwo ase ensemo y'abananchi banyarire gwesokia goaka mbuya gochia ase omogabana Simba Arati naboigo komoboria anyare goikerania emeroberio ao y'amagenderero. Amache aya nabo atokonyete buya togosiberia chianga ebinto, ekero akamogaso gachire ake nabo togosiarera ching'eni, na konyoooo gotunyatumeka rende nabo tokonywa na amache amarabu are. Natokonyete buya, tokoiraneria omogavana oito mbuya mono, atoreterete amache aya. Tumekaa hapa Eronge kwa muda mrefu bila kuwa na maji ya kunywa, lakini kwa vile Mungu anasaidia watu wetu, wamekuja wametuletea maji, tuko na maji hapa tunatumia, hata ingawa haijafikia watu vizuri wote, tunatarajia ya kwamba kama ingewezekana eh, gavana wetu Simba Arati atuongezee hii maji iende ifikie watu wote, sio watu wote inafikia. Fetching point tuko na moja hapa na ingine iko hapo chini, na kuna watu wetu hapo upande mwingine wanatakiwa kuwa na maji lakini hawafikiwi vizuri. Kwa hivyo tunadhani ni project nzuri na imetusaidia sana, kwa sababu tunapata maji kwa urahisi, hata ya kunywa, ya kufanyia vitu vingine. Na huko reserve tunataka tupate hii maji ifike huko ili tufanye ma project. Kuna project ingine tunataka kufanya hapo nyumbani kama mambo ya fishing, mambo ya irrigation na vitu vingine, kwa sababu tumepata maji hapa karibu. Kwa hivyo tunataka kuomba county kama ingewezekana, mtuletee maji karibu na watu hapo mashinani, alafu watu wapate maji ili tusaidie kwa miradi mingine. Kama sasa kiangazi inakuja, tunataka fanya ukulima hii ya ya irrigation kidogo, mboga kidogo kidogo, watu wamama wasikose mboga hapa kwa sokoni. Sasa ndio mimi nataka kusema ya kwamba kama mtatusaidia tupate hiyo maji, tufanyie miradi tunataka kufanya. Ni asante kwa hii mradi imekuja hapa, sisi tunafurahia. Eproject ende y'amache ya Nyamokomba nigo yaikire omoerio. Ase amang'ana aye chipara nigo obwagachi bw'epaara ya Samugara, Metembe, Nyandiba bwaikire omoerio egati ye chipara chinde chinyinge. Goika tokwane aya twarorire.